Бүгін же кылын анды дута күне билетенер. Олар әрі жон күрюте сите суық бе десі жар кылақсана ағы ябат. Қолуыра бұ кейі чугас доғыругар ыққа сығанна. Евгений Тайтунов салгын. Билигин обществага бедесел жарыт кихне читер бапруха сыты дуктурар. Маны бихарар эннеттен республика барымын нуктарыгар, көрюйтай стите соқсыл жар кыллары бұстақ кәмінгі тұтар тәлтелері аридылар. Бұ кығалғаны туартыға эннекеге қарды. Ол үрдінен аны кыллары көміске әтшілер беддінер жон, бұ тәлтеға ұты сөптеқті көрбәк күт истебәкке ден ирдейлері үксәті. Постоянна кәләлләр, үйәксәлләр, гадалка қартыбы тәхетні қаратыбы тәжілләр. Оғалар бұтын нандық күндіқ бұт еғатына ағатын нандық нандық күндіқ бұттен құхаған тұлларынан аңаралар бұл пастаянна олардың қалтан полиция нұрабыт. Жүкүскөй лоқтоғы Леонид Стручков Алабай Бородылақ фарқаны үйіз сылын чүгаз доғырыңыздан жетіні хигарейтер. Үкка он нюр қарабыл рекордық сығанын ар сығатын беледер. Дачылақтар үгін дачылыры хайын етен бұрындар. Қалдырын кәбелері ол жолық сыға дейханы бұн. Ол көнеттен ол ұттырқанына баралары, тол жылқалақ болалары. Улысаға барандар, жонғы түхелілер, арағыны болалар, тоғын өрелілер. Онны бір жағыттар әлбән хелдер бұлды. Бұл сыл ұстата республика өрінен 12 түгінші кәріңе көрігіте соқ сылжар ұтты толылы бұд. Бүгінгі тұрғынан жүкүскөйдағы бұстақ кәміңе бәдде сылжар қыллары тұтар тәрілттеға сүйіс сәтті ұт бар. Өткіннен ғарысиона келетіттен көрілдір, бітірінен де бірастырым, оны кенолықтырым. Күнге кет ағылдар, сырды, оны кейі. Қазбейді ұты етерге сұрымыт кейі инігетін сатан сөптіқтік көріем, істем, ағатығым, сиетем ден ұчоттан ұқтақ. Кене петнеге соқ сұғыныттан түйет атықтақ доғыра бейде баран, қағайына соқ атыныттар ғытта болсан, ұлыста ұстық ұсылу бетгір қылдер. Евгений Тайтонов, Петр Матвеев, Владимир Павлов, Сақат Левинета, Джокускай.